Ameni mpingo. Ameni. Ambuye alemekezekenso pacha nthawinso imeneyi ya kummawa kuno imene Mulungu wathu akupitirira kutitsogolera, kutigonjesera zinthu zimene moyo wathu sukadakwanitsa kuzigula ndi ndalama kapena kuzichosa ndi mphamvu zathu, koma kupyolera mukusala uku kwatulo Mulungu akutimenyera nkhondo. Ndipo zoona, umenewu ndi usiku wa chipambano. Mulungu akalemekezeke chifukwa cha kanthawi aka kochepa. Mundikomera mtima, abale ndi alongo, ndikuphwanya dongosolo pang'ono, sikhala 20 minutes chifukwa sizitheka. Amen. Ndi Ambuye atikomere mtima. Usiku uno, mmawa uno, mukuchezera uku kumene Mulungu watikomera mtima pa utumiki uno, pa sukulu ino, okondedwa, ndimafuna ngati nkotheka chigawo chimenechi tipasaneko zidziwitso zimene ndiyende nazo ngati ndikuperekera umboni, koma pang'ono tidzilowanso m'malemba. Ndimafuna ndifotokozere pang'ono pang'ono nkhani imene ikuchititsa mantha m'masiku amene tikukhala wano, pamene maso anga akuona, ndikuchiona chinthu chimene nthawi imene ndinali ku chipembedzo cha Satana ankazifotokozera kwambiri zinthu zimenezo, kuti zidzakhala zida zimene zidzathandize kumapeto kuwononga kapena kusandusa wanthu, nawonso anthuwo kukakhala angelo akugwa. M'masiku amenewo amatitenga nkumatika mkalasi. Mundimvese, makosana, chipembedzo cha Satana chimene ife tidalowa, tinali ndi mwayi omakhala nawo mkalasi, chifukwa mukamaliona dziko mmene likuyenderamo, mudziwe kunena kuti dzikoli mwini wake amene akuchita control nyengo ndi nthawi zapansi pano ndi Satana Mdierekezi. Ndiye mwini wake wa maboma, maulamuliro ndi malikulu a dziko lapansi. Mwini wake ndi Mdierekezi. Now, mukaphunziraphunzira, mukalembedwalembedwa ntchito m'makampani, kumtunda kumene kumakulembani ntchitoko, kusali kwakeko kumakhala kuti nakonso kulinso ukulu umene umayenera kutenga uphungu kuchokera kwa eni ake amene amayendesa dziko lapansi. Kazikumveka izi? Kotero kuti amenewa amene amayendesa dziko lapansiwa sangapange zinthu paokha, afunika ndithu zivute zitani alumikizane ndi Satana. Ndiye mu ufumu umenewu wa Satana Mdierekeziwu, tsopano nkumene kunabadwa chipembedzo chimene chimatchedwa kuti satanic worship. Ndiye amenewa achipembedzo cha Satanawa, ndimafuna poyamba mpingo mumve, musangoziona kuti ni mfiti chabe zimene zimangodya wanthu, kumatamba nkumauluka, ayi. Amenewa kumeneku alinso ndi dongosolo lawo, boma lawo kumbaliko, limenenso limayendesa zinthu zimene mukuzionazi. Palokha ni boma, lilinso ni wanthu ophunzira amene anazipereka okha kwa Satana. Ndiye amenewa amatenga uphungu kwa Satana ndikumauza amene ali pamwambawa. Mpaka kukafika pa level yanu amene mwina mumagwira ntchitozo mdziko lapansi, koma kuumbuli osadziwa, chifukwa muli ni malire, koma kuseliku kumakhala kuti ni cheni chikuyenda. Zikamazafika pa inu, zayerako pang'ono, kotero kuti ine kukufotokozerani zakuyipa kwauko mukana, chifukwa chikamadzafika pa inu amakhala atachosachotsako zina kuti chimveke bwino, kuti understanding ya chinthucho izimveka bwino, chidziyera bwino chikamabwera. Kamkundimva kaya? So tamverani, chimenechi ndikuchifotokozachi, ndekuti no gulu limeneli limene limayendesa dzikolo koma lili m'manja mwa mdierekezi, limafuna maluso, ukaswiri, ubale weniweni ndi Satana. Ndiye kumeneko tsopano satengeranso maphunziro, koma amangotenga kuti kodi munthuyi ni wozama bwanji pa zinthu za dziko, analumikizana bwanji ndi mdierekezi. Kumeneko kuseliko ndi kumene tsopano ife anthu opanda sukulu tinali nawo kumeneko. Kazikumveka kaya? Kodi mukundimva ine? Nthawi zina ndingamveke mosamveka bwino kwenikweni, chifukwa mwina ndikuwuzani kuti ndakhala nawo pa meeting kapena kuti pa msonkhano wa United Nation. Mmawa ndinena kuti munthune ndalekeza standard 3, mitu ikuzungulirani. Zitheka bwanji munthu wopanda sukulu azinena kuti anakhala pa msonkhano? Ndiye ndili nkutchula mayina, ndiye nkamatchula mayina nkumadabwa kuti akuntchulayo ni munthu wophunzira kwambiri, ankamvana bwa? Kodi zikumveka izi? Nanga iwowa kuti akapezeke ankapezeka bwa? Chimene chinkanditenga ine kukafika kumeneko ndi makweredwe audindo ku chipembedzo cha Satana, amene uku asukulu amayenda uku, mfiti zolumikizana ndi mdierekezi zimayenda uku, ndiye mumakakumana pa kona, pa angle. Kamukundimva? Kodi lili limodzi, makosana? Kumeneko nkumene tsopano mumayamba kulandira madigiri wofanana. Uyu aphunzirei ampasa 33 degree, inanso uku andipasaso cha 33 degree, chifukwa njira zonsezi zimakhala kuti zikupita kwa bwana cha mmodzi. Kodi ndikumveka ine? Mchaka nthawi zambiri, makosana, muzandipeza ngati ndikufotokozera zinthu zokhala ngati zikubalalika kwa inu amene mwapanga sukulu. Zinatheka bwa? Ndikhulupira kuti tsopano muyamba kundimva pamenepo. Ameni, mpingo. Sono ichi ndikufuna kufotokozachi, ndimafuna kuti ngati nkutheka, mpingo, mumvesese pamenepa kunena kuti Satana ndiyerekezi amakoka dziko lonse lapansi kulikokera kwa iyeyo, kuti onse ochitika mdziko azilambira nda Satanayo. Sono ine kambaka ufitiwu ukucheza msatanawo. Kodi zikumveka izi? Ubale uwu umandipangisa tsopano kumapezeka ndili nawo mamitingi akuluakulu a dziko lapansi, chifukwa ngakhale bungwe la United Nation limene ife timalidalira lili ni zipinda zina mmene amafuna wanthu ongobwerekesa chabe kapena ongophunzisa chabe za mmene Satana ndiyerekezi angafunire. Kodi mukundimva, makosana? Tamverani, ngakhale maofesa achitetezo, mukapita ku chitetezo chokwera chimene timadalira dziko lapansi ku America, mukakafika ku Area 51, mukapeza kuti kumeneko kulinso anyamata 4 amene na amphamvu kwambiri, amakwanisa kuyitanisa UFO mwamba, angakwanise kuyitanisa ma aliens. Sikuti na akaswiri odziwa kumenya nkhondo ayi, koma ali ndi kuthekera kolumikizana ndi ziwanda. Kodi zikumveka zimene zimakosana? Ameni, mpingo. Ameni. So mverani, makosana, kunena kuti kuchokera mu mlengalenga kapena kuti kuchokera ku midima. Satana mdierekezi akupanga operate yokwanira bwino kubweretsa mdziko limeneli zochitika zakumeneko zingakukhuzeni inu njira iyi kapena inayo, kotero kuti Mulungu sazasiya mpingo wake pa mdima. Baibulo likuti zinsinsi za Yehova, koma zovumbuluka ni za wana wanthu. Chimenechi Satana achidziwe. Sikukadatheka kuti zobisikazo zikhale zobisika kwa Amalawi, sizikadatheka, chifukwa ku Malawi kuli munthu amene amagwada pansi nalumikizana ndi Mulungu, nakhala bwenzi la Mulungu. Ameneyo Mulungu sakadamsiya waumphawi, adafunika kuti amkumbukire kuti angayende mdziko wa misala kapena wakhungu ayi, koma m'maso mwake muta. Chifukwa cha ichi akuyenera kutenga wena wa ife wofanana nanu, kuti mmene tiziulula Mulungu akhale woona kuti zinsinsi nzanda zovumbuluka. Lero taonani okondedwa, zokumana ndi akuluakulu amaboma a dziko lapansi zakuseri zaululika kwa mabulutu ngati ife, chifukwa Mulungu palibe chimene mungambisire. Kotero kuti chikondi cha Mulungu choyamba chimaonekera mukamaona anthu ngati ife amene tidacheza mdierekezi, amene tidakhala naye, amene tingakwanise nkumafotokoza. Muchione chikondi cha Mulungu kuti wakonda inu asadakonde inu. Ndizikumveka izi, makosana? So tamverani, nkhani imene ndifuna ndifotokoze pano ndiyakuti mma meeting ndi mzokambirana za nthawi imene timakhalayi, makosanawa, chidwi chake cha Satana mdierekezi number one chimakhala pa mpingo wa Mulungu. Ameni. Wasangotitu munthu ayi, koma mpingo wa Mulungu. Ngati iweyo ndiwe mpingo wa Mulungu, tikunena kuti unabadwa mu mzimu ndi mchoonadi, moyo wako udatembenuka mtima, umakhulupirira Mulungu nthawi zonse, umasunga zoyikika za Ambuye. Ndithu, ngati iwe ndiwe mpingo wa Mulungu, pulani yoyamba ya Satana imapita ku mpingo umenewu. Tamverani makosana, ku ufumu umene wa Satana mdierekezi adakonza mapulani amene angawonongere mpingo. Chomwe lero kufika ndayamba kuchiona kuti aa, chija ankakambirana ku ma meeting ajawa ndichi chikuchitikachi. Ndiyeni mati zimenezo ziwiri zitatu ntaziulula mpingo ngati kungatheke. Ameni mpingo. Tamverani, kuchipembedzo cha Satana ali mkagulu ka angelo akugwa amene amawatcha kuti ma Paradise Lost. Kodi mukundimva ine? Kodi zikumveka izi? Kachipembedzo kachimpingopingo kaziwanda zimene zikagulu kama Paradise Lost kameneka, Lucifer pamodzi ndi akalonga ake adakasankhira zinthu zimene ikoko kaziyendetsa ku dziko lapansi, kuti zikabwera mdziko zithandize kupezanso ma Paradise Lost okhala ndi thupi la nyama, amene ndi inu ndi ine. Kodi zikumveka izi? So tamverani, akati Paradise Lost ndiye kuti chimenecho mchingerezi zikumveka eti, koma Chichewa chikhozanso kumveka bwino, chifukwa amenewa akuoneka ngati kuti nangelo wosochera ku paradizo. Kamukundimva kaya? Kapena amene ku paradizoko sakutani, missing piece person, missing angels. Kodi mukundimva makosana? Anali nawo mwayi woti angakhale, koma powasakasaka mu ufumu wa Mulungu mmwambamo, angelo amene wasamata ndi amawatcha ma Paradise Lost. Kamukundimva kaya? Tamverani, chi Paradise Lost. Ni choopsa kwambiri, chifukwa inu ndine nafenso ndife angelo a nyengo iti ino, chifukwa ife ndatumiki amene tayikizika kukutumikira Ambuye yekha mu mzimu ndi mchoonadi. Ndipo poyimikidwa mdziko limeneli, Mulungu ationanso ife ngati angelo. Koma tamverani, pakatikati pa ulendo umene tikuyendawo, nikuthekanso kuti tingakhale nawo ma paradise lost amene poyamba aoneke ngati akupemphera, koma ali mtchalichi, koma ni macha ma paradise lost. Kodi zikumveka izi? Ndiye chipembedzo chimenechi cha Satana chimene ndikufuna ndiulule nachi. Adakonza zinthu zitatu ku dziko lapansi zimenepo zikonzapo amazikonza ndi cholinga chakuti zithandize kusowesa vanthu, vanthu abedwe ali chikhalire, amene ajoine matchalichi azikabedwa, tisakhale tokha ma paradise lost angels ayi, apezekenso ma paradise lost kuja kumpingo. Ndiye tipange zinthu zitatu kapena zinayi zimene zilowe ku dziko lapansi kuti zikasocherese anthu. Ameni mpingo. Kodi ndikumveka ngati? Ndiye choyamba chimene ndimafuna kuti ndichiulule nchachitali, ndilolera kuti chithere pomwepa, palibe kanthu. Kodi zikumveka izi? Chifukwa tsopano nalimba mtima, ndakuona kuti malo alipo, ndiye kuti msonkhano kuno ukhala ukumatanibe, ndiye kuti sindikufunika kuthamanga, ndizamaliza ulendo wina, ndiye ndizipanga chimodzimodzi. Ameni mpingo. Chinthu choyamba chimene ma paradise lost anachiyika ngati department imene ithandizire kusowesa vanthu ku dziko, kwachotsa pa chifuniro cha Mulungu, ndi nyimbo za dziko lapansi. Ameni mpingo. Kandikumveka kaya? Nyimbo zimene zimayimbidwa ku dziko lapansi. Tiyeni ku Yesaya kaye kuti timve bwino. Yesaya chapter number 14 verse number 11. Ndikufuna ndiyambe kuulula chimene chikutembenuza anthu lero kuti Chikhristu chikhale chowuma. Zina mwa zimene zili ndi likulu lake ku chipembedzo cha Satana namathandizira ku dziko lapansi kuti inu ndi ine amene tidatembenuka mtima, nyimbo zimenezo, kuyimba kumeneko kukatilowa nkhutu, tiyambe kusochera, tidzozedwe, tiyambe kukhala ma paradise lost. Ndiye nyimbo kazikumveka izi, amazilemekeza bwino malawimusic.com, nyimbo za chimalawi.com. Kodi zikumveka izi? Kodi ine ndikumveka izi? Tiye mbale wanga, yamba kuwerenga chimene chikupanga kusanduliza vanthu kuti akhale ma paradise lost, chomwe ine lero ndatembenuka mtima pamene meeting zakale tidakhalapo ndikuchionadi kuti ndiye chikutha chani mpingo wa Mulungu, chikunkanika munthu kuti ayime. Tiye yamba kuwerenga verse number 11. Verse 11. Chapter 14 Yesaya. Chifumu chako chatsitsidwa kunsi kumanda, ndi phokoso la mingoli yako, mbozi zayalidwa pansi pa iwe. Ndiye uzima m'bale wanga pang'ono pang'ono. Kodi mukundimva? Mukuchimva Chichewacho? Mkati mwa zofotokozera za verse number 11 akufotokozamo za mingoli yako. Ndiye mukangofotokoza za mingoli, ndiye kuti pamenepo mwayamba kufotokoza za mayimbidwe. Kodi mukundimva ine? Tamverani. Verse 11. Chifumu chako chatsitsidwa kunsi kumanda, ndi phokoso la mingoli yako, mbozi zayalidwa pansi pa iwe. Ameni mpingo. Phokoso la mingoli yako, pansi pakepo payalidwiratu ngozi. Na tamverani okondedwa, mabuku, zolemba za chipembedzo cha Satana ndisadabwere ku Baibo, mundimvese makosana, ankatifotokozera kuti mmene ine nnali kumwamba ndikayamba kupanga kampeni. Buku limeneli linalembedwa ndi Thomas Muller, tamverani, la chipembedzo cha Satana, likufotokoza kuti mmene ine nnali kumwamba ndidanyenganyenga, kunyenga angelo anzanga, chida china chimene ndinayamba kugwiritsa ntchito mwambamo ndi kuyimba. Kodi mukundimvesa? Ndiyakuti nyimbozo zinathandiza za Luciferzo kunyengerera gawo lina la ngelo mwamba limene lidagwa naye limodzi kupita cha pansi. Nawo inu pitani ku sukulu, muphunzire za mmene music imayendera ku dzikoku, kuti ku dziko kunonso kupezeke ma Paradise Lost kuchokera mucha imene ni mingoli ya dziko lachani? Lapansi. Mpingo, tamverani, kuchokera mu nyimbo zimene inu ndi ine timamvera, Satana akugwiritsa ntchito ngati chipangizo chofokesera dziko lacha lapansi. Madzulo uno, mmawa uno, nimati nichenjeze, mwina simukuchidziwa chimene chikukukanikitsani kupemphera. Ndikasakaniza wa nyimbo zomvera kukhomo kwanu. Tamverani makosana, nikudziwa munadalisika ni mitibu mmakomo, ma Bluetooth ali paliponse, nikudziwa, koma ndimati nichenjeze, imeneyitu ni mingoli, nyimbo na zimene sizimalemekeza Yehova, ni mingoli yochokera kwa mdierekezi imene yabwera ku dziko kuzafunafuna ena apezeke ma Paradise Lost. Kodi zikumveka izi makosana? Ndikunena kuti pamene tasala pang'ono kufika pa khomo la kwathu kuti tikakumane na Ambuye amene afuna ayimbe lipenga posachedwa kumaliza ndi kukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, mkhutu mwako mwalowa nyimbo yanji? Chifukwa nyimboyo ikalowa, zimalowa ni ziwanda zimene. Chifukwa chani okondedwa? Imeneyi ni mingoli ya mdierekezi. Nyimbo muli kudzoza kochokera kwa Satana mdierekezi za dziko kumene kumakafikira zigawo zakulingalira kwa munthu. Tamverani okondedwa, kuchokera mu nyimbo amagawa mizimu itatu. Number one, mu nyimbo mumatuluka mzimu ochokera kwa Venus, love, god of love. Kamukundimva kani? Kotero kuti amene amakonda kuyimba, kumvera nyimbo za dziko amagwidwa mchikondi. Ndiye god of love ndi ndani okondedwa? Amene ni mulungu wamkazi wa chikondi, amene akabwera pakuchokera mu nyimbo samakhala yekha, amakatenga tate wa chigololo amene amatchedwa kuti Janaba. Tamverani, mzimuwu timaupempherera wa chigololo. Mukafufuza amene mukumakodwakodwa ni kusilirasirira, mukapezanso kuti iniyo ndimwe abwenzi a nyimbo za dziko lapansi. Kamukundimva? Kodi zikumveka izi? Mukapeza kuti na abwenzi a nyimbo za dziko lapansi. Chifukwa chani? Kuchokera mu nyimbo Satana mdierekezi anayikamo kudzodza, chifukwa akuti ndi chimodzi mwa chipangizo chimene chidamuthandizira kampeni kuti akakokolole one third ya ngelo wotchedwa ziwanda adagwa ku dziko lapansi aja. Kuyimba kudamuthandiza kuti ma Paradise Lost ata achuluke. Chimodzimodzi lero. Ma Paradise Lost athu okondedwa, pamene tikubwera kwa Mulungu ndikukhulupirira Mulungu, ndikulowa mchipembedzo, nitisunga Sabata ndikumvera malamulo onse, timakhala kuti tilikhale ku paradiso, tikupita ulendo wakuya wakumwamba. Na nyimbozo zimabwera kuti zikatisokese, tikakhale ma missing person pamaso pa Mulungu. Ameni, mpingo. Chifukwa chake mmawa uno chimenechi ndi chipangiso chimene ndimafuna kuti nichiulule mokhazikika bwino kuti zikumveka izi. So tadika ndikuwuzeni mozama pa chinthu chimenechi, kuchokera ku chimenechi chotchedwa Paradise Lost, chimene chidakhazikika ku dziko lapansi, chimabweranso ndi mawu oti art. Kodi zikumveka iti? Tamverani okondedwa, limeneli ndi luso la mdierekezi limene iyeyo amakaliyika kwa amene akuyimba nawo nyimbo za dziko lapansi. Pamene panene mosazungulira, kodi zikumveka izi? Kuopsa kwa chipembedzo chimenechi cha nyimbo za dziko lapansi zimene inu mumamvera kuli zigawo ziwiri. Chigawo choyamba chimakhala ndi chiopsezo kwa inuyo amene mukumvera. Namba 2, chimakhala ndi chiopsezo kwa oyimba. Ndiye ndiyambire chiopsezo cha kwa oyimba. Kodi mukundimva? Chipembedzo chimenechi, Yesaya, muzimumvesa bwino, akuti mingoli yayalidwira kale pansi pa mphusi, chifukwa nkhani ikulankhula pamenepa niyopotanapotana ndi imfa. Kodi mukundimvesa, makosana? Nawo ku dziko lonse lapansi na amene amayimba nyimbo za secular, ukangoyamba kuyimba, automatic amakupanga register mu satanic worship, iwe ukufuna kapena sukuda, chifukwa ukuyimbayo ni mingoli ya dziko lacha imene tayipeza pa buku la Yesaya. Kaine ndikumveka? Kodi zikumveka zimenezi? Ameni, ameni, mpingo. Ndipo uthengawu ukupita ku mpingo ndi kwa ana a Mulungu, osati anthu a dziko lonse lapansi sangaukonde, koma ndikunena anacha amene munali ndi kusakasaka mumalemba nyimbo koma za dziko. Imani, bwererani ku nyimbo zomwe zitimamvera panozi. Kodi zikumveka izi? Mutembenuke nakumene akundimva mwana wa Mulungu, mwana wa Mulungu wa pampingo. Kodi ndi pa Seventh Day? Kodi asunga Sabata? Mwana ameneyo, tamverani makosana, safunika kukhala nawo muchipwirikiti choyimba nyimbo zacha, chifukwa ni mingoli ya dziko lapansi, ni mingoli ya mdierekezi imene imakhala kuti yayalidwira cha mphusi. Ndiye iwowa chimene adachitengera, anachiyikira guwa la nsembe. Guwa la nsembe lili chonchi. Kuli zinthu 4 ku dziko lapansi kapena zitatu zimene zikamachitika ku dzikoko, Satana anayikiratu guwa lacha pamene amakaperekeraponso cha nsembe. Namba 1, mpira. Kamukundimva? Kumpira Satana amalandirako cha nsembe, chifukwa cha chiyambi cha mpira kuchokera kwa mulungu otchedwa Juventus kale mu ufumu wa Roma. Kodi mukundimva? Popembeza mulungu ameneyi otchedwa Juve, mukapita pa mpikisano ndiye mwaluza, amadula mutu wa oluzayo. Kodi mukundimva? Ndiye amapita nawo mchigwa cha Juve manja atatambasula, ndi akatambasula manjawa, kodi mukundimva, makosana, amatenga mpirawo ndikuugwira. Ndiye manja otambasukawo amatchedwa kuti satanic arm, amene mumaona pa mawu akuti World Cup kapena logo ya World Cup. Ni dziko koma ndi mutu. Satanic arm inagwira. Kodi ndikumveka pa? Kodi ndikumveka pa? Ameni mpingo. Pamenepa ndiye kuti ngati uli mwana wa Mulungu ukundimva, basofu ndi chipembedzo cha mpira ni Juve, uli pa ulendo kusendera ku gahena nasana wakoyo. Tikakumana pa khomo la kwake, ine ndikulowa ku paradiso, iwe ukupita ku maganasi kukalandira chiweruzo. Chifukwa chani? Mpira wonse mudziko uli m'manja mwa Juve satanic. Nkhani yosausa. Tikumana tikafika kwake posachedwa. Woweruza mulandu akakhalako pa mpando kumeneko, sikukakhala Benito Mussolini pamenepa, sipakakhala Haile Selassie pamenepa, sipakakhala Muhammad pamenepa, sipakakhala Buddha, sakapezeka Shinto, sakapezeka Rastafaria. Wokhala pa mpando ni mwini wake Yesu, akayiweruza milandu imene munayiwerengera kuti sichimo ku dziko. Munkapembeza mipingo yanu, sina kuduleni, inkangoyang'ana achigololo wa mpira nkwasiya. Tikumana posachedwa, chifukwa inu ndinu mamembala a Juve. Nkhani yosausa. Tikumana posachedwa, makosana, sikale yayi. Kodi zikumveka, makosana? Ndiye chipembedzo chimenechi chili ndi guwa la nsembe. Chimachitika ndi cha muyambe kupanga kafukufuku. Chaka chilichonse anthu 12, ndachepetsatu pamene, dziko lonse lapansi pachaka amafa chifukwa cha. Kodi zikumveka izi? Ndeseko imayenda. Kodi mukundimva? Inatuluka pa Namibia, anafa 4. Inazayenda pa Zambia, uja kuno inayambira pa Balaka, Balaka Stadium, tinalusa mposo cha uja, inayenda mpaka ukafika kuja ku Kamuzu Stadium. Kodi mukundimva? Chija chazungulira pano, chikuyenda, chafika ku Mozambiki, mwina mwamva chikuyenda, chili ku Tanzania. Tikamazafika so October, mind you, be careful, muzaonenso kuti kumpira kwayamba kufaso ja. Chifukwa chani? Juve amalandira nsembe za wanthu. Kamukunimvesa, makosana? Kodi lili limodzi, makosana? Pamakhala kusinthana chifukwa football is a match of gambling, ndi juga, is a betting. Kodi mukundimva? Ndiye ku betting iko ni nkhani yosausa, chifukwa kuli achina wazamba. Nkhani yosausa, makosana. Ulendowu tenti uyang'anisise pamene nasala pang'ono kufika kwathu. Titasalasala machimo ena, tentioneni zimene zingotitayisa nthawi, zitilapheresa kupita pa khomo lakumwamba, zinthu zopanda pake. Kuli chani kumeneku? Kuli guwa la nsembe. Kodi mukundimva? Tamverani koyimba amene wanso ali ndi guwa la nsembe. Kodi zikumveka izi? Ameni mpingo. Ameni, ameni. Amenewa adayikira ka title kawo, amakatcha kuti "The Dance of the Death Talent". Kodi zikumveka izi? Kuvina kwa imfa koma kwa anthu aja amoyo. Kodi mukundimvetsa, makosana? Tamverani. Ndiye kaguwa kansembe kameneka kakhala kakusamuka kanali kumpoto kwa Oklahoma zaka 15 zachokazo. Tamverani, kanadzabwerera mmene ankabwera kudzayika maliro a Lucky Dube pa Africa ngati king of reggae. Pa nyengo imene anakanyamula kamulunguka ndikukayika kuseri kwa capital city ya South Africa, pamene pali likulu lenileni, pa boma penipeni, pa mchombo penipeni pa Pretoria, kali kuseri. Kodi mukundimva, makosana? Tamverani, chaka chilichonse Africa imayenera kuluza, whether you like Malawi or not. Ukuyenera kuluza oyimba ako okwana 6. Kapangeni kafukufuku, mukapeza. Kodi mukundimvesa, makosana? Kodi mukudabwa lero? Ah, wangofa, wamuotcha moto. Mutilakwisa, mutilakwitsa, mutilakwisa, makosana. Mufuna muzikhala ngati nikumuyikira kumbuyo Bushiri, ngati kuti Bushiriyo ndiye ngwabwinoko, ngangoyipa kaye, koma pena muzingotchula wanthu osata. Kodi namukundimva? Mulosa wanthu osata kwasata kutchuka, pamene ichichi mukuchita chokondedwa. This is the game yoopsa kwambiri ya anthu ota, the dance imene imaphacha ndi ali ndi guwa lacha la nsembe. Kodi mukundimva? Mkangano unalipo mu ufumu wa chipembedzo cha ma Illuminati, mmene amasunga 36 billion US dollar yoti ipite ku dziko lapansi, iziperekedwa kwa oyimba. Kodi sinabwere ku Malawi kumalonjeza anyamatawa kuti mukakapanga show tizikupasani 1.5 million pa show? Sadalandire? Nena kuti sadalandire. Papa mukuloza Bushiri, ndamene anapereka baswapu. Kodi zikumveka, makosane, zimene tili pa ulendo wopita kumwamba? Chimenechi ni chenjezo ku mpingo wosonkhana usiku kwa overnight ino ndaliyense amene akundimva. Si zinthu zonse zabwino zimene ana a Mulungu akuyenera kuchita nawo. Zina ndi game za anthu akunja. Ana a Mulungu atulukemo mmenemo, chifukwa chimenechi pamodzi ndi zochita zache chikusendera ku gahena. Ngakhale olemba buku la Chivumbuluso akutifotokozera mu chapter number 18, nyimbo zikupita kukafocheza kugombe lachitayiko. Makosana, tamverani, ana a Mulungu, tituluke one kumvera nyimbo za dziko lapansi, chifukwa mkati mwake amayikamonso mizimu yachikondi imene imabweresanso mzimu wachiwerewere ku dziko lachani? Ku dziko lapansi. Kodi mukundimva, makosana? Tisamangoyang'anana, zapita uko, zapita uko. Kodi mukundimvesa, makosana? Tamvera, so ndisiya ichi. Pa imfa ya woyimba amenewa, akapita kumene amayimba, zikumveka kodi? Akapita kumene amataniku, amayimba, akayimbayimba, ndiye kuli chala chimene chimatchedwa kuti gun point finger. Ndiye kaya mwana wanduyo analowa satanic yo, kaya amachita kuonetsera, kaya samaonetsera, koma kuma show oyimba mnyengo inoyo kumakhala gun point finger. Amayika mukamayimba mucha, mwaziona zala zangati amapanga chonchi. Kaya akhala uku mmodzi wa ma Illuminati amene akugawira ndalama mu music industry com, Malawi com uli pamoto, ndi akakhala kumene amaloza cha chonchi. Akatere zasausa zimene ndi mukundimva, zikumveka kodi? Ndiye mupite mukayang'ane makamera amene amajambula nyimbo za amene mukanenawo, mukaone, mukapeza kuti kunali cha gun point. Mukangoiona gun point pamalopo, mudziwe kuti posachedwa tiluza. Siwapita wina, yembekezerani ena 5. Nkhani yosausa, makosana. Tikuyenda mu nyengo zosausa, sikanthu kena. Malawi ali pa ubulutu, Malawi ali pa umbuli. Kodi zikumveka, makosana? Amenewa akamayenda, amayenda limodzi angelo amenewa ndi ziwanda zimene zimatchedwa kuti asalamu. Pepani, sindikunena asalamu achisilamu. Koma ni mtundu wa dzina la chiwanda. Kodi zikumveka zimenezi? Angelo amenewa ndi amene amalimbikisa imfa zozimangirira, amayendera cha limodzi. Mukaona imfa za anyamata oyimba zachisawawa, muzipitanso kwa apolisi, muzikafunsa, azikakuwuzaniso kuti kutoleranso anthu ambiri ota ozimanga okha. Kodi zikumveka izi? Na mmene kusadache, pali ziwanda ziwiri kapena zitatu mwina zingakukhuze muchimene ndikufotokozachi. Tamva kale za Janaba, the spirit of adultery, king of adultery, mzimu wa chigololo umene umatchedwa kuti nda Janaba. Kodi mukundimva, makosana? Ameneyu ndikutheka kuti wapeza polowera. Ngati sikunyimboko, ndiye kuti walowera ku foni yako yomwe. Kodi zikumveka izi? Kodi chimachitika ncha Venus komanso Janaba amabwera kudzatenga ma paradise lost pakati pacha through mafoni, ndi amakupitisani mchalichi cha zithunzi. Nthawi zonse ukagona pa bedi ndi zithunzi, uli pa chipembedzo wa pa Facebook, wa umpeza wina wangotere, umpeza wina wangotere, kali mmenemu wakuyerami, umpeza wina wangotere, uli pachani? Pa Facebook, pa chipembedzo. Kodi zikumveka izi? Ndiamayamba kukuonesani ng'ombe zonenepa zakupasana, ndikunena asungwana okongola ku dziko lacha lapansi, zonenepa ng'ombe koma zakupasana. Kodi zikumveka izi? Kodi kumuyang'ana kuti koma ndi teenager, nthawi yomweyo akulowesa mchipinda, ndikunena ziwandasi. Kodi zikumveka? Ndikulangizeni azimayi, muzipitako mwazizizi pafonipo, mukapeza kuta muzingolandako khwe mwazizizi, mukapeza akuyang'ana palicha pali zithunzi, nkhani yosausa. Kodi zikumveka, makosana, izi? Number 2, mzimu ufunikanso kuti tipemphere asalamu, chifukwa ndi umene umata. Number 1, mpingo tamverani kuti mukazindikire kuti asalamu wandigwira. Number 1, sumafuna kulankhulana ndi munthu pamtundatunda, umangopezeka kuti basi aliyense akukuta akukuyimbira. Kodi zikumveka, eh? Aliyense akukuta akukuyimbira, ndiyoti pamenepo asalamu amakhala tiye khola khola khola, akukutani pamenepo? Akukusaka. Kodi zikumveka? Basi iwe akabwera uchena, akabwera amayi aka uchena a John, wauze kuti ndachoka, koma sunata uli kuti basi pachipinda basi. Hey, ndi amayamba inuyo ndi mizimu imeneyi muli nayo. Kodi zikumveka? Ndi amayamba kukuonetsera kanema uli pabedi pachi, kuyamba kukuonetsera mafilimu. Filimu number 1 imene amayikonda ndiyokuwuza kuti iweyo sukukondedwa ndi aliyense, kuchali chikuja sakuta sakukonda, abale yako mu community muno sakutaniso sakukonda. Koma ine ndiye ndasala cha iwe, ndiwe wasala chani? Wasala wekha. Kodi zikumveka? Pamenepa ziwanda zimenezi zimakhala zikukoka kadziko, kukumangira kadziko kako kako. Kodi zikumveka? Judas capital city, kamukundimva kaya? Amakhala kukumangira ka Judas capital city kaja, koti dziko tsopano umayamba kuliona kuti ndekenako amaza kuuza kuti iwe tikudziko kuno palibe amene akukukonda, chimene chingakupase mtendere ndikuzitani basi. Kodi mukundimva? Amene amapanga zimenezi ndi Asalamu. Now, koyambira ndi kumene mukufunika mpingo musamali. Ameni. Mukaona bambo wapa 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 akuchoka kuntchito, basi kungofikira pabedi bwa, olosapata osata osavula, basi wa achikupuma. Musansekerere, pitani pomwepo, ndipo musafunse kuti abambo aujeni, amayi aujeni, nchani ayi. Ungofinya pakosa, mbuye uyu yuna asalamu, mudzina la Yesu asalamu out. Wosafunsa soja. Wosafunsa mafunso. Ameni mpingo. Chifukwa mtima umenewu ndi mtima umene Dierekezi akugwiritsa ntchito ku dziko lapansi pofuna kuta kusocheretsa anthu ochuluka. Ameni mpingo. Na mundimalizire vesi lija, 5 minutes yandisalirayi, ndimalizire pa vesi limene, vesi number 12. Verse 12. Wagwadi kuchokera kumwamba, iwe nthanda, mwana wa mbanda, mwana wa mbanda kucha, wagwetsedwa pansi iwe wolefula amitundu. Aha, ndimafuna mawu akuti wagwa pansi iwe olefula. Kodi mukundimva? Mwina munganene kuti ayi, ine ayi, ine sada ndiphe, koma Satana ntchito yache nkuta kulefula basi pa. Kodi zikumveka izi? Kotera kuti mmene mulili inu lero si mmene munalili, mmene mudayimira dzana. Lerolo ndinu anthu oda olefuka. Kodi zikumveka izi? Ntchito yake ni kulefula cha, ndiye kulefulaku ali ndi zimene amagwirisa cha ntchito: nyimbo, masewera a mpira, zovala. Kodi zikumveka izi? Mchaka ndangofupika, koma munthu une ndi wacha ndi wantali. Kodi zikumveka izi? Inafunika iyambe kulira 6 koloko kuti cham'mafolo muno ndezita izinyamuka. Ameni mpingo. Na mukapeza kuti chimene Satana ndiyerekezi akuchita ku dziko lapansi mu department imeneyi ya angelo amene wakugwa, amene akuwatcha kuti ma paradise lost, ndi kudzodza zimene zizifowola amitundu. Kodi zikumveka izi? Ameni. Kuchokera nthawi imene ku Malawi sakumvatu anthu ako, mukumva? Koma maji kuchokera nthawi imene pa Malawi chabwera chitenje cha mkango utagona, anazapangira limodzi ndi chakambuku. Mukukumbukira? Mukukumbukira? Kuchokera nthawi imeneyi ndi pamene tsopano payamba kuoneka kufoka kwa chipembedzo cha Mulungu mu gawo la azimayi pa mpingo wa Mulungu. Kamukundimva? Ameni mpingo. Kupemphera kwakuti mukasiyana nikupita ku nyumba kukagwada pansi kudzipezera malo opemphera kulenga kuta kuchepa kuchokera muja muzitenji. Na iwowa ma paradise lost amagwirisanso ntchito zota zovala kuti akata December 12 akalefule nda amitundu ku dziko lapansi. Samverani makosana, masiku ndi kukhala wano mitundu ya wanthu ikuta ikulefuka. Amen. Apa posachedwa ndi pamene anena kuti mtundu kuti tiulefule tidziuyambira kucha kuvana. Zikumveka izi? Ndi anapita kokakambirana ndi kampani ya Johnson and Johnson. Mwamba zimene anakapanga ndi Johnson and Johnson, kumeneko kuli Thabo Khumalo, mnyamata wa makobi, ndi akuti ine sindikhala mu Johnson and Johnson imu, ingondipasani cha ndalama ndine pacha pambali. Ndaliyamba kwapapalisa mapampa ku dziko lapansi. Nkhani yosausa okondedwa, kodi zikumveka izi? Tisayembekezere kuti ana amene tikuaveka mapampawa adzakwanisa kugwada pansi 1 hour, 2 hours, 30 minutes, even 10 minutes akupemphera. Choserani, choserani makosana. Chifukwa chani okondedwa? Satana mdierekezi ali pa ntchito yofowola dziko lacha. Ine ndati ndiulule, ndisalekezere pamenepo ayi. Kodi zikumveka izi? Anyamata amenewa sadalekezere pomwepo ayi, adazungulira uko, zungulira uko, anafika ku Namibia jakutsaka kampani akuti Purity chakuti chakuti. Amukundimva kaya? Ndanakanyengerera akuti pangani masanitary pad. Kodi mukundimva makosana? Ndiye chasakaza masanitary pad, asakaza ka system kooneka ka ukhondo, koma lero yasala ndi 3% imene ikumakhala pa fasting itazala mapampawa. Lasausa dziko likuselelekera kuti okondedwa, posachedwa tifika kwathu, tembenuka, ndiye tibwerera kunjira zakale, tibwerera kunjira zakale. Ana Mulungu, mundilole kuti ndilekezere pamenepo mpaka tsiku limene Mulaliki Golden Lapani azayitanisenso msonkhano wina. Ine ndidzakhalapo. Ambuye akudaliseni.